Хавал пулсан халӑх пулать, халӑх пулсан ҫӗршыв пулать. Ҫапла пултӑр. Пирӗн килес. Сирӗнпе Татьяна Ильина тата ҫапла пултӑр кӑларӑм. Чӑваш кино 1926 ҫулта 90 ҫула яхӑн пулать ӗнтӗ вӑл ҫуралнӑскер. Максимов Кошкинский ӳкернӗ ултӑ илемлӗ фильмсӑр пуҫне малалла шел пулин те каяймарӗ. Пӗлтӗр пирӗн республикӑра кинематографистсен ҫӗнӗ пӗрлешӗвӗ ҫуралчӗ. Унӑн ертӳҫи Олег Цыпленков. Ҫак пӗрлешӳ иртнӗ эрнере Асам кинофестиваль ирттерчӗ. Пӗтӗм чӑвашсен кинофестивалӗ тесе ят панӑ ӑна. Ҫакӑн хыҫҫӑн Хыпар хаҫат тинех пӗр тапранчӗ иккен тесе ҫырчӗ. Пӗрӗ тапранчӗ-ши е ҫук? Атьӑр-ха ҫакӑн тавралла калаҫса пӑхар. Паллах ӗнтӗ, пӑрӗ вӑл малтан та ытлашши ҫамрӑк ҫирӗпех пулман-ха. Эпир ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ тӗнче шайӗнчи, Раҫҫей шайӗнчи фестивальсене хутшӑннӑ пирӗн кинематографсем. Анчах хамӑр республикӑра пулса иртекен фестивальсене. Анчах та хамӑрӑн ҫакӑн пек ӗнтӗ пӗрлешсе чӑнах та пӗрлешӳ туса ӑна хут ҫине ҫыртартӑмӑр ӗнтӗ вӑл пӗрремӗш хут пулчӗ. Вӑл ӗнтӗ хамӑр вӑя пуҫтарни пулчӗ. Вара эпир вӑя пуҫтарсан Шупашкарта иртсе пыракан тӗнчери фестивале хамӑрсене сӗнрӗмӗр, пире йышӑнчӗҫ. Кара вара шутларӑмӑр, а мӗншӗн вара пирӗн хамӑрӑн кинофестиваль ирттермелле мар? Пирӗн республикӑра пурӑнакан е республикӑран малтан пурӑннӑ, халь ытти ҫӗрте пурӑнакан ҫынсем нумай ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене асӑрхаса, вӗсен ӗҫне кӑтартса, тишкерсе, ырласа вӗсене хавхалантармалла. Вот ҫак тӗллевпе ӗнтӗ эпир вара пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче ҫак кинофестивале ирттерес тесе йышӑнтӑмӑр. Малтан ӗнтӗ эпир ӑна нумай организацисемпе пӗрле тӑвасшӑнччӗ. Культура министерстви, Чӑваш наци конгресӗ тата ытти ҫакӑн пек. Анчах та вӗҫӗнче ӗнтӗ эпир иккӗн кӑна ирттертӗмӗр. Вӑл культура министерстви, кӗскетсе калап ӗнтӗ чӑвашла, тата ӗнтӗ пирӗн пӗрлешӳ. Ятне те эпир тӳрех ҫуралмарӗ вӑл. Эпир ятне те нумай шырарӑмӑр. Тепре аса илтер-ха, асам, асӑм мар-ха и асам. Асам. Асам, мӗншӗн тесен ҫакӑн пек ӗнтӗ шутларӑмӑр. Ҫак сӑмах чӑн малтанах икӗ патшалӑх чӗлхипе те лайӑх янрамалла, пӗр пек янрамалла. Ку пӗрре. Ҫав шутра ҫав сӑмах, паллах, кино тӗнчипе ҫыхӑнмалла. Тата виҫҫӗмӗш ҫак сӑмах ӗнтӗ вӑл, паллах, пирӗн хамӑрӑн чӑваш тӗнче курӑмлӑхӗпе, хамӑрӑн историпе, иртнӗ пурнӑҫпа ҫыхӑнса тӑмалла. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек тӗрлӗрен шухӑшланӑ хыҫҫӑн эпӗ хамӑн мӑнук, кӗҫӗн мӑнукӑн Асамат ятлӑ, вара Асамат вӗт-ха вӑл асамлӑ атте. Икӗ сӑмахран тӑрать вӑл. Асамлӑ атте. Вӑл пирӗн эпос, ӗнтӗ калӑпӑр, геройӗ тейӗпӗр. Эпосра вӑл пире Асамат кӗперӗ туса панӑ. А мӗншӗн ҫавӑнрах Асамат ят парасшӑн пулман? Асамачӗ те лайӑхах янрать пек Ну, Асамат ӗнтӗ пирӗн нумай вӑл, халь ятсем нумай. Пирӗн Светлана Асамат хӑй мӗне тӑрать пӗр тӗнче. Тата нумай-нумай пирӗн коллективсем те пур калӑпӑр, эстрада коллективӗсем те. А вот кинопа ҫыхӑнни вӑл асам. Вот кинопа ҫыхӑннӑ. Ҫав асам сӑмахӗ вӑл шӑп та пире кино ҫакӑн чухлӗ вӑхӑт иртсе те кино халь те пулин асам пулса юлать. Паллах асам. Мӗнле асам Халь кашнин аллинче камера тейӗпӗр. Кашни хӑй пӗр сулахаялла, сылтӑмалла ҫавӑрттарса камерӑпа ӳкерме вӗреннӗ. Вӗсем ӑна кино тесе калаҫҫӗ пурте. Каҫар чӑрмантартӑм, анчах та ҫакӑн тавралла та кӑштах кӗрсе кайма ыйтасшӑн. Асам вӑл пулать, мӗншӗн тесен вӑл тӗлӗнмелле калӑпӑр, ҫын хӑй пӗр ҫын ӗҫӗ кӑна мар унта ӗҫлеҫҫӗ. Нумай авторсем, оператор ӗҫӗ те унта калӑпӑр, техника та килет нумай, ҫутӑ, сасӑ маҫтӑрӗсем пурте пӗрле пуҫтарӑнса асам тӑваҫҫӗ. Тӗлӗнмелле вӑрттӑн вӑл ӗҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем кӑтартни те вӑл хӑйне евӗрлӗ асамлӑ. Унта кашни сӑмахне, кашни сӑнарӗ, кашни калӑпӑр уйрӑм деталь вӑл пӗлтерет. Ахаль мар, вӑл асамлӑ япала. Вот. Ман шутпа, ну, питӗ вырӑнлӑ пулчӗ. Атьӑр-ха апла пулсассӑн чи тӗп тӗллевӗ ӑҫта вӑл, тымарӗ тейӗпӗр. Эп касӑнса хӑвартӑм Максимов Кошкинский пирки. Эсир ҫак фестивальте ӑна хӑйне евӗр хисеплӗ. Удостоверени те парса хӑвартӑр пулма кӗнеке, ҫапла ведь? Пайташ кӗнекене патӑмӑр. Сирӗн хӑвӑрӑн пӗрлешӗвӗн пайташне йышӑнтӑр. Ҫапла. Вот кӑштах ҫавӑнта та чарӑнса тӑрар-ха апла пулсассӑн. Паллах ӗнтӗ пирӗн тымарсем, пирӗн, калӑпӑр, пире ҫул кӑтартса паракансем тата вӗрентекенсем, вӑл, паллах, Максим Кошкинскипе унӑн мӑшӑрӗ Тани Юн. Ҫавӑнпа та эпир вӗсен чыслӑ ӗҫне хисеплесе вӗсене хамӑрӑн пӗрлешӗвӗн пӗрремӗш номерлӗ тата иккӗмӗш номерлӗ пайташ кӗнекисене парас терӗмӗр. Тата унсӑрӑн пуҫне тӳрех фестивале хутшӑнмасӑрах жюри йышӑннипе тата пирӗн ӗнтӗ кӗреке йышӑннипе вӗсем икӗ номинацире ҫӗнтерӳҫӗсем пулчӗҫ. Вӑл ӗнтӗ чӑваш кинематографине аталантарас ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн. Хӑй вӑхӑтӗнче пысӑк ӗҫсем тунӑ ҫынсен паян, калӑпӑр, мӑнукӗсем, ачисем, ыттисем пур. Максимов Кошкинскипе Таня Юнӑн паян кам пур? Вӗсен хучӗсене кам илме пултарчӗ паян хӑйсен аллине? Эпир ӗнтӗ тӑванӗсене парасшӑнччӗ. Вот, калӑпӑр, Максим Кошкинский, Таня Юн та тӑванӗсем Мускавра. Калӑпӑр, ну, Таня Юнӑн Мускавра, калӑпӑр, вӗсене пирӗн шел пулин те чӗнсе илсе ҫул укҫи тӳлемелле. Кунта ӗнтӗ хӑна ҫуртӗнче вырнаҫтармалли ун пек пирӗн укҫа-тенкӗ пулмарӗ. Тӗрӗссипе каласан, эпир ҫак пӗрремӗш кинофестивале чӑвашла нимелле ирттертӗмӗр. Вӑл шӳтлесе калама пултаратпӑр, енчен те Гиннес кӗнекине кӗртес пулсан, эпир ҫӗнтерме пултаратпӑр. Вӑл чи экономлӑ кинофестиваль. Чи йӳнӗ кинофестиваль. Йӳнӗ тесе калас мар, питӗ хаклӑ вӑл кинофестиваль. Анчах та чи калӑпӑр ӗнтӗ сахал тӑкаклӑ вӑл пулчӗ пирӗн ҫавӑн пек кинофестиваль. Анчах та сирӗн Оскартан кая мар е тата чаплӑрах кӳлепе те пур кунта сирӗн. Вӑл приз аха-е сирӗн кинофестиваль вара пайташ кӗнекисене парас терӗмӗр мӗнрен. Максим Кошкине килчӗҫ, Теччӗ районӗнчен килчӗҫ тата унӑн тӑванӗ килчӗ. Унта музей пур, музейра унтасем тӑратаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Таня Юн килчӗҫ Етӗрнерен тенӗ вӗсене патӑмӑр. Вӗсен. Вӗсен те музей. Вӗсен тӑванӗсем. Ну, мӗнех. Атьӑр-ха ал ҫупсах тав тӑвар, чӑнах та хисеп тӑвар. Фестивале ҫакӑн пек вӑйпа ирттернӗ ҫынсене, тен, Федор Иванович пирӗн тӳрех хутшӑнӗ хӑйӗн кӳлепе ҫинчен калама шӑпах. Вӑл та эп ӑнлан тӑрӑх Асам ятлӑ, ҫапла вӗт? Кӳлепе те. Ӑна эпир кинофестиваль пулнипе Асам ят Асам ят патӑр. Каллех каласа хӑварам-ха, эп ӑнланнӑ тӑрӑх Федор Иванович та сире ҫак кӳлепене укҫасӑр туса панӑ, ҫапла вӗт? Пӗр буссӑр. Вӑл та апла пулас нимене хутшӑннӑ хӑйне евӗр. Федор Иванович, вот мӗнле мӗнле вӑл, мӗнлерех вӑл ҫав нимене хутшӑнма? Хисепле-ха вӑл. Эп ӗмӗр тӑршшӗпех чӑваш культурипе ҫыхӑннӑ япаласене мимелле тунӑ тесессӗн те юрать. Хам кӑна бар тата ман ывӑл ача Дмитрий, вӑл Мускавра 9 ҫул вӗреннӗ ҫак ӗҫе. Вот. Эпир ӑна пӗрле тунӑ. Вӑл ҫакӑн мӗнлерех пулмаллине вӑл тӗпӗ-йӗррипех питӗ вӑйлӑ пӗлет. Ҫавӑнпа эпир ӑна нумайӑшне пӗрле тӑватпӑр. Ун ӗнтӗ урӑхларах композици ӗнтӗ питӗ кӑткӑсчӗ. Эп ӑна ӗнтӗ ансатрах туса вот ҫакӑн пек кӳлеплерӗм вара, калӑпларӑм. Кунта мӗне пӗлтерет ӗнтӗ? Пӗлтерӗшне калам тӳрех. Ку ӗнтӗ мӗн? Акӑ ку ӗнтӗ мӗн первоотвер тетпӗр ӗнтӗ вырӑсла калассӑн. Малтанхи ту ӗнтӗ вӑл. Тӗнче пуҫланса кайнӑ чухне. Ун ҫинче ӗнтӗ акӑ ҫутҫанталӑк, ӳссе хӗрарӑм кӳлепи пек ӗнтӗ. Ик енчен икӗ ҫекӗл пеккискер, ӗнтӗ пӗри вут, тепри шыв пӗлтерекенскер. Унталла тайӑлсассӑн те шыв илет, потопсем пулас, теприне вулкансем ҫуралаҫ. Варринче тӑрсассӑн вара тӑнӑҫлӑх пурнӑҫ. Ку ӗнтӗ варринче тӑратӑн те, ҫавӑнпа тӑнӑҫлӑх пурнӑҫа пӗлтерет. А ҫӳлте ӗнтӗ пархатарлӑх ырӑ юхса тӑракан вырӑн ырӑ. Вот ҫакна пӗлтерекен япала ӗнтӗ вӑл пулчӗ. Ман шутпа, кӑна эпир ӗнтӗ пӗр тахҫанах тунӑ. Ҫав тери чипер, Федор Иванович, чӑнах та алла тытма та кӑмӑллӑ пуль вӑл япалана. Ман шутпа, ку парнене тивӗҫ пулнӑ ҫынсем, тӗрӗссипе каласан, хӑйсене хаклӑран та хаклӑ парне илнӗ пек туяҫҫӗ пуль тесе шутлап. Пӗр тытӑннӑскер, тепӗр мӗн сӗнӳ пур. Мӗншӗн ҫак кино пуҫланасса эпир ӗнтӗ пирӗн поколени тейӗпӗр. Тахҫанах ӗмӗтленсе пурӑннӑ, хӑҫан пуҫланать тесе эпир пӗлнӗ ӗнтӗ ҫав чухне пулнӑ тесе илтнӗ. Анчах эпӗ ун чухне киноне курман малтан Максим Кошкин. Халь куртӑм, тӗлӗнсе каймалла. Питӗ вӑйлӑ кино, мӗнле кӑна унта Эйзенштейн мӗнӗсем те леш пӗр питӗ мӗн тӑватпӑр ӗнтӗ, киленетпӗр пӑхса. Кунта ҫак кадрсем пӗрре те кая мар унта. Ҫавӑнпа та тӗлӗнсе каймалла, питӗ вӑйлӑ лартнӑ. Ну, сӳнсе ларнӑ ӗнтӗ те пӗр. Мӗншӗн-ши те вот ун ҫинчен эпӗ шутланӑ ӗнтӗ. Шутлатӑп та, мӗншӗн ҫавӑн пек япала хӑватлӑ тӑнӑскер сӳнсе ларнӑ. Миҫе ҫул вара эпир ӑна хальччен те амалантарса ярайман. Ҫавӑнпа шутларӑм, может быть, тепмен. Кашни япалана вӑл ӗнтӗ пуҫланса кайнӑ пӗр ҫын инициативипе пуҫланса кайнӑскер. Кам та пулин ертсе пымаллах пур ӗҫе те, чӑнах. Кайран вара ӑна тӗп, никӗсне тӗплеймен саккун тӑрӑх ман шутпа. Ҫавӑнпа вӑл сӳннӗ. Если никӗсне саккун тӑрӑх тӗпленӗ пулсассӑн лайӑх, вӑл сӳнмелле марччӗ. Вот ҫавна кура ӗнтӗ эпӗ шутласа лартӑм. А вӑл, ман шутпа, эп ӑнланнӑ тӑрӑх, ак вуласа Давлет Максимов Кошкинский пуҫарнӑ кинематографисен союзӗ вӑл официаллӑ ӗҫленӗ япала. Ҫапла пуль. Хӑй вӑхӑтӗнче мӗнле никӗсӗ пулман пулать Эп лайӑх пӗлеп. Никӗсленӗ пулнӑ, анчах та ун чухне пирӗн Чӑваш Республики Союзлӑ республика пулман, Союзлӑ республикӑсен те кино пулман. Вара ҫав Союзлӑ республикӑсен киноне вӑйлатас тесе чӑваш кинона Восток кинопа пӗрлештерсе яраҫ. Эпир ыттисене вӑй паратпӑр, ҫавӑн пек пулса тухнӑ. Кайран вӗсем ӗнтӗ паллӑ Восток кино вӑл чӑвашӑн мар пулса тӑрать. Вот ҫавӑн пек япала истори вӑл. Аха, каҫарӑр. Федор Иванович каласа пӗтертӗр шухӑшне. Вот мӗнле иккен. Вот ҫавна кура эпӗ шутласа лартӑм. Мӗнле теп халӗ тепӗр вот ҫӗнӗрен пуҫарӑнчӗ ҫак япала. Мӗнле теп ҫав никӗсне тӗплесе хӑварасшӗ теп мӗнрех, ҫирӗпрех. Что вӑл урӑхран нихҫан та ан сӳнтӗр. Нихҫан та ыттисемпе хутӑшса кайса ан пӗттӗр. Вот Сирӗн сӗнӳ пур-ха, е? Да. Ман кунта эпӗ ҫыркаласа лартӑм-ха ӗнтӗ, пуҫ ватса. Вот Голливуд тепӗр ӗнтӗ пӗлетпӗр. Унта ӗнтӗ мӗн пирӗн? Ҫапӑҫу, мӗн, насилие темскер. Боевик, триллер, боевик, темскер ӗнтӗ. Вӑл Голливуд. Унтан лайӑх эпир унта иксен вӗсенче ирттерейместпӗр пуль. Ман шутпа вӗсемпе танлаштарма, вӗсемпе мӗн тума та кирлӗ мар. Болливуд, унта ӗнтӗ вӗсен мелодрама идейисем, мӗн те вӗсенчен татах эпир ирттерес ҫук. Пирӗн унта Индири пек пулма пултараймасть. Пултараймасть. Чаплӑ юрату. Пирӗн кунта ҫанталӑк Эпир ун пек кӑтартма пултараймастпӑр. Российский фильм те, российский. Ну, пирӗн унта ӗнтӗ вӗсем тоже вӗсем паллӑ ӗнтӗ. Унта ҫӗршер, пиншер ӗнтӗ кино кашни кун ӳкерес пуль. Унта ӗнтӗ вӗсем обязательно сӗтел, обязательно эрех мӗн те питӗ обязательно питӗ лайӑх ӗҫес. Закускӑсем лайӑх, питӗ тоже мӗн. И питпе ӗнтӗ мӗне ҫӗр ҫине мӗнле, то есть унта хӑйсен мӗн ӗнтӗ пур, мӗнле калас, хӑйсен имидж. Вот. А ҫакӑнта пӑхап та, стаж те пирӗн йӗр ҫакӑнта, ҫаксемпе танлаштарасӑн. Пирӗн хамӑрӑн пит пулмалла вӗт-ха. Ман шутпа, пирӗн, во-первых, мӗн пуль пуль Вот кунта Мускавран пӗр хӗр Малявина, да? Вӑл мӗн пӗчӗк кӑна кино кӑтартчӗ. Унта амазонкӑсем ҫинче. Да, да, вот ҫавӑ. Унта пӑхап та унта мӗн те илем. Кашни кадр илем, илем урлӑ, илем, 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 илем. Калама ҫук ҫавӑн пек илем урлӑ кӑна. Вот. Вӑл енчен ман ҫак шутларӑм та, вот, может, ҫакӑн пек мар-ши те пирӗн йӗр вӑл. Илемре? Илемпе, да, илемпе ҫыхӑннӑ. Вот, унта тата та мӗн ҫутҫанталӑк кӑтартнӑ. Ҫутҫанталӑкпа ҫын кӑмӑлӗ, унта ҫутҫанталӑк питӗ килӗшӳллӗ. Курӑк урӑлтан та мӗн ӳкернисем пур, унта пейзажсем питӗ хитре, татах ҫутҫанталӑк, илем. То есть, может, пирӗн ҫав йӗрпе шырамалла мар деп хамӑра. Ку вӑл чӑваш философийӗпе питӗ ҫыхӑнса тӑракан япаласем, тӗрӗссипе каласан, уйрӑм мар, хӑй Революци мар тейӗпӗр. Вара. А сирӗн революциллӗ шухӑшсем пур-и унта, Федор Иванович? Вот ҫакӑнта ӗнтӗ ҫакси. Унта вара... Ҫитет революци туса. Тата пӗр сӑмах калам, нумай каласан та ӗнтӗ. Вот основной принципсем. Мӗнле принцип-ха пулмалла пуль деп. Мӗншӗн эпир Россияра 140 000, 140 миллион ҫын. Эпир пурӗ те чӑвашсем те 140 000. Пинте 1 миллион та тӑватҫӗр ҫын пурӗ те. То есть 140 миллион, 147 миллион. Да, эпир ҫак соотношение пӑхсасан пропорци. Эпир просто как капля моря пек. Ҫапла ведь? Китайцы танлаштарса вообще унта молекул пек кӑна. Вот. Ҫавӑнпа та эпир вӗсемпе ниҫтан та талашма пултараймастпӑр. Ҫавӑнпа та хамӑр мӗнӗпе калӑпӑша пӑхса пирӗн ӗнтӗ хамӑр вырӑна тупмалла, шырамалла. Вӑл мӗне пӗлтерет? Пӗчӗкрех фильмсем тумалла тенине е пӗчӗкрех хутшӑнусене кӑтартмалла тенине мӗнле? Ҫакна кура ӗнтӗ эпӗ ҫакӑн пек принципсем ӗнтӗ ҫыртӑм ӗнтӗ. Вот ҫакна. Чӗлхе. Ман шутпа чӗлхе чӑнах та чӑваш чӗлхи пулмалла, чи пирваях. Кино чӗлхи. Кино чӗлхи, чӑваш чӗлхи пулмалла. Иккӗмӗш вара основа культуры, конечно, пирӗн мӗн этнически чувашская культура пулмалла. Чӑваш этнос культури пулмалла. Ун ҫинче ҫыхӑнмалла. Унпа вот ун истори кашни мӗнлех произведение историзм пур, истори. Мӗнле пирӗн мӗн вырӑн унта пирӗн? Унта пире эпир ӗнтӗ арпашса карӑмӑр та халь гунсемпе те пӗр, такамсем те пӗр, кам кӑна каламастпӑр хамӑр ҫинчен. Но тепӗр тесен хамӑр ҫине куҫкӗссине пырса пӑхсассӑн куратпӑр. Кунта мар, такам та мар. Эпир просто лайӑх хресченсем. Ҫӑкӑр ӳстерме пӗлекен лайӑх хресченсем. Ҫӗр ҫыннисем, плотниксем, тимӗрҫӗсем и так далее. Вот, ман шутпа. Вот. Ҫавӑнпа та эп кунсем пек ӗнтӗ таҫта темӗсемӗрсе ҫӳренине хамӑра хам туймастӑп эп ӑна. Ну, Федор Иванович, эсир, паллах, васкарӑр кӑштах. Халь малтан эпӗ малтан сӳтсе явасшӑнччӗ мӗн пулса иртнине, а мӗн тумаллине малашне каярах калӑпӑр. Юрӗ, юрӗ. Анчах та ку та ман шутпа питӗ лайӑх, мӗншӗн тесессӗн эсир каланӑ шухӑшсене сӳтсе явма май пур. Акӑ ҫак юлашки шухӑш сирӗн вӑл, тӗрӗссипе каласан, ҫамрӑксене халь пирӗн Нумай калаҫаҫҫӗ ҫакӑн тавралла. Ҫамрӑксене воспитани парса ӳстерессине, тӗрӗс воспитани парса ӳстерессине пушӑлла мар, чӑн-чӑнласа тумалла тесе. Мӗншӗн тесен ҫак 25 ҫулта совет самани хыҫҫӑн ӗнтӗ пирӗн ҫамрӑксем хӑй вӑхӑтӗнче Ален Даллес текен, халь те ун ячӗ час-часах янӑрать. Вӑл Совет Союзне мӗнле аркатмалли ҫинчен хӑй вӑхӑтӗнче каланӑ. Ҫамрӑксене иртӗхтермелле. Ҫамрӑксене иртӗхтерсе эпир Совет Союзне, Раҫҫее аркатма пултаратпӑр тесе. Тӗрӗссипе каласан, нумай турӗҫ вӗсем ҫак ҫулсенче, 25 ҫулта. Голливуд фильмӗсем те ҫав вӑхӑтрах питӗ вӑйлӑ ӗҫлерӗҫ. Унта та пропаганда та, агитаци те пӗресӗр ҫиелтен курмастӑр. Анчах та пур вӑл унта ҫав, мода та, ҫапла ведь, Виталий Григорьевич, эсир мода, мода. Мода, мӗншӗн тесен клапа уҫасси, ытти Ну, вӑл йӑлтах каллех фильмсенчен те, фильмсенче курнӑ хыҫҫӑн ҫапла вӗт ҫаврӑнса килет. Вӑл каллех модӑна фильм тӑватӑн те тӗпрен илсессӗн. Голливуд куратпӑр та вара хайхи пирӗн те ҫавӑн пек ҫӳрес килсе каять. Унта пынӑ ҫӗртре анӑнченех сӑра ӗҫес килсе каять. Сӑра, сӑрине темскер наркӑмӑшласа ярса парать. Ҫав, мӗнле калаҫа, рефлекс шайӗнче ҫапла вӗт, ҫапла. Пырса кӗрекен япала вӑл тӗрӗссипе каласан. А унсӑр пуҫне вӗт-ха тата пирӗн хӑй вӑхӑтӗнче Совет ҫӗршывне пуҫарнӑ тейӗпӗр Владимир Ильич Ленин та мӗнле каланӑ, из всех искусств для нас важнейшим является кино тесе. Хай Луначарский ҫапла ҫырса хӑварнӑччӗ пулмалла хӑй вӑхӑтӗнче вӑл ун сӑмахӗсене. Апла пулсан вӑл та агитаци те, пропаганда та пултӑр тесе каланӑ сӑмахсем вӗсем тӗрӗссипе Максим Кошкинский те ҫав шухӑшпах вӑл чӑвашлӑха юратнӑран кинона кӗрсе каять. Мӗншӗн тесен кӗнеке вуламан та библиотекӑна каяс пулать, кӗнекине тупас пулать. Кунта куран та вуламасӑрах, питӗ тӑрӑшмасӑрах тенӗ пек йӑлтах сана кӑтартаҫҫӗ. Кинон хӑйӗн лайӑх енӗ пур ун. Кӗнеке вуланӑ пек мар, курӑмлӑ. Вот ҫут ҫанталӑк терӗ Федор Иванович калар. Вӑл вот ҫут ҫанталӑка калӑпӑр ҫырса кӑтартни пӗре, а ӳкерсе кӑтарт та ҫав унта йывӑҫӗсем мӗнле хумханаҫ, ытти пӗр сӑмахсӑрах ҫын пӑлханма пултарать, савӑнма пултарать тата ытти туйӑма та пама пулать ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсем урлӑ. Кино А вот Виталий Григорьевич, шутласа пӑхӑр, пирӗн ӑру ака кунта ларакансен, ахай сирӗн тата экспертсен, кунта тен залра сахалтарах пуль вӗсем. Ялта клубра кино курса ӳснӗскерсем ҫапла ведь. Кино вӑл уявччӗ вӗт ун чухне, праҫник ахале. Унта каян халӑхпа пӗрле пухӑнса куран. Халь кашни хӑйӗн телевизорӗнче, кашни хӑйӗн компьютерӗнче кӑна курса ларать ҫав киносене. Эпир шӑпах ҫакӑн тавралла шухӑш ҫӗклесшӗн ҫакна. Проката тухма пултараҫҫӗ-и чӑваш фильмӗсем эсир сирӗн фестивале хутшӑннӑ е малашне хутшӑнакан, е эсир малашне тума палӑртнӑ фильмсем тейӗпӗр. Сирӗн акӑ фестивальте ҫӗнтернӗ Фильмӗ вырӑсла фильмӗ ӑнлантӑр-ха-ха Вӑл тепӗр эрнерен декабрь пуҫламӑшӗнче эпӗ ӑна проката тухать. Пысӑк экрансем ҫине, кинотеатрсенче кӑтартма пуҫлаҫҫӗ ӑна. Пирӗн ҫавӑн пек Максимов-Кошкинский фильмӗсем тухнӑ хӑй вӑхӑтӗнче проката ҫапла ведь. Ҫав шая ҫитекен фильмсем тума пултарасса шанатӑр-и е ҫук? Пирӗн ӗҫсем пур ак. Хорло вӑл тӗнче шайӗнчи. Ӑна хоть Америкӑна илсе кай, хоть кӑҫта илсе кай, вӑл тӗнче шайӗнче ӳкернӗ ӗҫ вӑл. Вӑл, паллах, тивӗҫлӗ. Анчах та проката йӗркелесе ярас ыйту, паллах, нумай чухне пиртен кӑна килмест. Унта ӗнтӗ патшалӑхӑн кӑмӑлӗ пулмалла. Унта патшалӑх ӗҫлемесӗр, патшалӑх пулӑшмасӑр, патшалӑх ҫак ӗҫе ертсе пымасӑр, паллах, проката ӗнтӗ обществӑллӑ вӑйпа кӑна, калӑпӑр тата уйрӑм энтузиастсем туса яраймастӑн. Енчен те прокат кайсан, чӑнах та, хамӑрӑн мӗнре, республикӑра, вӑл питӗ вӑйлӑ пулать. Сӑмахран, вӗт хальхи вӑхӑтра Саха Республикинчи якутсем хӑйсен фильм прокат пур. Унта вӗт вӗсем ҫынсем пӑхаҫҫӗ, укҫа-тенкӗ хураҫҫӗ. Ҫав укҫа-тенкӗпе Якут Саха режиссерӗсем нумай-нумай тата тупӑш илеҫҫӗ тата ҫӗнӗ ӗҫсем тӑваҫҫӗ. А вот Олег Михайлович, вот эсир халь ҫак мӗнрен пуҫланӑскерсем тейӗпӗр, нимерен пуҫланӑскерсем, ҫав ниме мелӗпех ҫакна малалла тӑсма май тупаятӑр-ши ҫук-ши тесе шутлап. Юрать министерствӑсем тейӗпӗр, юрать республика пуҫлӑхӗсем. Хамӑрах пӗлетпӗр, пирӗн республикӑн бюджечӗ хӗсӗкрех ҫапла вӗт. Вӑл ялан хӗсӗк пулнӑ. Унсӑр пуҫне тата культурӑна, вӗрентӳ, ытти-хыттине пурпӗрех укҫа сахалтарах параҫҫӗ экономикӑран тейӗпӗр. Юлашкинчен. Ҫапла, чи юлашкинчен. Вара мӗнле тухма шутлатӑр ҫак йывӑрлӑхран? Кунта ман шутпа икӗ вӑй пӗрле пулмалла. Пӗрин те вӑл пирӗн калӑпӑр акӑ энтузиастсен вӑйӗ. Паллах, патшалӑхран укҫа кӑна ыйтса ларсан вӑл тивӗҫлӗ япала мар. Укҫа ыйтса ларма ҫӑмӑл. Анчах та ӑнланмалла, пирӗн пулӑшма тӑрӑшмалла патшалӑх ҫак ӗҫре. Енчен те эпир кинона юрататпӑр пулсан ҫалать-ха, ҫак ӗҫпе эпир ҫунатпӑр пулсан, паллах, пирӗн ҫак ӗҫе патшалӑхпа пӗрле тума тӑрӑшмалла. Анчах та патшалӑхӑн та ҫак ӗҫе ятарлӑн пирӗн шутпа вот, тӗрсех каларӗ Федор тете, чӑваш кино, ман шутпа, вӑл патшалӑх комитечӗ пулать-и вӑл, е уйрӑм калӑпӑр урӑх ятпа пулать. Анчах та республикӑра чӑваш кинопа ӗҫлекен ятарлӑ патшалӑх структури пулмалла. Вӑл вара патшалӑх меслечӗсене, патшалӑх институчӗсене усӑ курса ҫак прокатпа кӑна мар, тата ытти нумай-нумай ыйтусене пирӗнпе пӗрле татса пама тӑрӑшмалла. Вот халь шутлап та, эп мӗншӗн асӑнса хӑвартӑм Николай Николаевич Сахаров хӑй вӑхӑтӗнче комсомол обкомӗнче ӗҫленине аса илтӗм. Ҫапла ведь? Ун чухне обком ҫак патшалӑх функцийӗсене хӑй тума пулӑшма пултаратчӗ, ҫапла ведь? Тата лешӗ ҫамрӑксене ертсе пыма, ҫамрӑксене явӑҫтарма тейӗпӗр. Вот ҫакӑн пек майпа ӗҫлеме мӗнле шутлатӑр паян? Мӗнле май тупма пулать? Ну, чӑнах та ун чухне ӗнтӗ вӑл патшалӑх тытӑмӗнчи пӗр ҫамрӑксемпе ӗҫлекен организаци пулнӑ. Ҫамрӑксене ӗҫ, ӗҫ тупса парассипе те, вӗсен канӑвне йӗркелесси пирки те, вӗсене вӗренме тата хӑйсен пултарулӑхне малалла аталантармалли меслетсем тупса вӗренме янӑ, вӗсене вӗсен хушшинче шутласа, шутласа мар, суйласа илнӗ тата сӗнсе вӗсене вӗренме янӑ патшалӑх шучӗпе ун чухне вӗсем ҫавӑн пек ярсан каялла килмелли программа пулнӑ. Калӑпӑр, Чӑваш академи театрӗнче хӑй вӑхӑтӗнче ҫамрӑк артистсене вӗренме янӑччӗ 30 ҫын ячӗҫ, вӗсем пурте таврӑнчӗҫ. Халӗ вӗсем пурте ӗнтӗ нумай ҫула ҫитсе тава тивӗҫлӗ ҫынсем, тава тивӗҫлӗ артистсем пулса тӑнӑ. Ҫавӑн пек программа пулнӑ. Паллах, паян та ҫак тема вӑл ҫиелте тӑракан япала. Союз пулни лайӑх. Союзӑн сасси пулмалла. Союзӑн сасси ҫамрӑксен хушшинче кино ӳкерес текен пултаракан ҫынсене суйласа илсе вӗренме япала меслет пулмаллах вӑл халь те. Мӗншӗн тесен вӑл ҫак хамӑрӑн чӑваш кинона тата ну, Раҫҫей киноне аталантарма пултаракан ҫынсене хатӗрлесси. Кам режиссер пулать, кам оператор пулать, унта тӗрлӗ специалистсем кирлӗ. Ҫавӑн пек ӗҫлеме чӑнах та сӗнмелле. Сӗнес тесен пирӗн союзра ҫак калаҫу вӑл пулмалла. Ҫак калаҫу. Калаҫу хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫавӑн пек сӗнӳсем пулмалла, темиҫе сӗнӳ. Вӗсене патшалӑх тытӑмӗсем патне чӑн малтан, паллах, ӗнтӗ культура министерствине аса илтерсех, хамӑр ҫинчен пӗлтерсех тӑмалла. Мӗншӗн кирлӗ япала вӑл. Чӑнах та Владимир Ильич Ленин хӑй вӑхӑтӗнче питӗ вӑйлӑ каланӑ, вӑл тӗрӗс сӑмах пулнӑ. Анчах та кино енӗпе нумай республикӑсенче вӑл ӗҫ малалла каяйман. Ҫав вӑхӑтрах композиторсен, журналистсен, ытти союзсен ӗҫне вӗсене патшалӑх тытӑмӗ ертсе пынӑ, пулӑшса пынӑ, кино енӗпе вӑл пулайман. Ҫавна малалла халь союза тунӑ, ҫавна аталантарасчӗ. Вот Николай Николаевич, Олег Михайлович, эсир те ахае. Эсир вӗт иксӗр те комсомолра ӗҫленӗ ҫынсем шӑпах кинокамерӑна, ну видеокамера ӗнтӗ халӗ, унччен кинокамера пулнӑ. Ахальтен алла тытман вӗт-ха 90-мӗш ҫулсенче. Сирӗн мӗнле те пулин урӑхларах ӗҫ шырама тивнӗ ун чухне, ҫапла вӗт комсомол хыҫҫӑн. Эсир те вӗреннӗ режиссерсем те мар, вӗреннӗ операторсем те мар, хӑвӑр тӗллӗн вӗреннӗ специалистсем эсир, ахай вӗт? Ман сӑмахран каласа парсан питӗ интересно пулса тухрӗ. Эпӗ парти райкомӗнче ӗҫлетӗп, Ленинский районта, Ленин районӗнче. Заведующий рынок Кранит Петрович чӗнсе илтӗм те, Кранит Андреевич теп, ҫем пек юлташ пур, камера суда, ятях илеппӗр, роно валли. Атя илеппӗр терӗ. Илтӗмӗр. Темиҫе кунтан ман пата килчӗ те калать, вот ты есть Николай Николаевич, мана тет камера илтертӗн, халь кай та ӳкерсе пар. Пирӗн... Халь ахалех выртать. Да, Ленин районӗнчи директорсен пухӑвӗ пулать ҫав ҫӗнӗ ӗнтӗ вӗренӳ ҫулне пуҫлас енӗпе. Эп халь камерине тытса курман, тытса куртӑм, ӳкермелле пулчӗ. Унччен камера мӗнле пулнӑ? Камера ҫавӑн пек ӗнтӗ унта ним те пулман, кассета лартмалли вырӑн кассета лартма та мар. Камера, видеомагнитофон, унтан телевизор, тем пысӑкӑш телевизор илсе килтӗм те лартрӑм. Халь залра 47-мӗш шкулта. Ӳкерме пуҫларӑм ҫавӑн пек камерӑпа ӗнтӗ унталла-кунталла тыткалап. Сасартӑк куртӑм, ҫак зал варрипе Мидуков Владимир Петрович, ун ҫине просвещени министрӗ пулса ӗҫлет вӑл. Киле те ун ҫине тытрӑм та камерӑна. Вӑл хӑйне, эп шутланӑ тӑрӑх, пӗрремӗш раз курчӗ пуль тесе шутларӑм хӑйне ҫак телевизор ҫинче. Семинар пуҫланиччен Владимир Петрович виҫӗ раз ҫавӑн пек ҫаврӑнчӗ те виҫӗ раз килчӗ. Мана ҫакӑнта темӗскер кунта щелчок пулса кайрӗ, кунта мӗн те пулин пур иккен-ха терӗм. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн ман интересӗ аталанса кайрӗ. Вара эпӗ малтан училище пӗтернӗ, кайран институтра вӗреннӗ, унта радио, телевидени процесӗсене пире вӗрентнӗ, режиссура ӗнтӗ. Ҫав пӗлӳсене усӑ курса кӗтмен ҫӗртен ҫав ҫав ӗҫпе ӗҫлеме вӗренсе ӗнтӗ кӗрсе карӑм. Хавал пулсан халӑх пулать, халӑх пулсан ҫӗршыв пулать. Ҫапла пултӑр.